Okay, atong oras, mga kasimanwa, alas 11:28 sa uman naton nga pag-live iya sa may pangpang nga parte it Palali, Banga, mga kasimanwa, no. Wa gid man magbuhay, nag-abot ro taga-Scene of the Crime Operatives o SOCO sa pag-process iya it crime scene nga ginatawag, no. Medyo naglisod-lisod ro aton nga signal dikara bag-o eang, mga kasimanwa, no. Nag-istorya rong SOCO team sa rato kaina nga na-interview naton initially, babayi, no, mga kasimanwa, nga nagapati or nag-usyoso man or nag-imbestigar man iya kaina sa area sa posibilidad nga basi kuno kon ana nga igmanghod ro daya karang, or magueang, no, daya karang nga nasapuan iya sa area, mga kasimanwa. Nakita naton kaina gin-allow imaw nga magsueod, ag ginpatan-aw kana para ngani nga ma-verify naman, no? Kay man sa aton kaina nga pagkasayod, mga kasimanwa, may palatandaan ro ana karang nga kuan, may palatandaan ro ana karang nga magueang, no, which is, pasintabi, no, sa mga nagapamati, kaunggo ro gin-mention na kaina it ato nga ginang, mga kasimanwa, nga palatandaan sigon sa daya karang parte it alima, no, kon ana karang magueang. Galing indi ngani masabat ruyon ngaron kay man pasintabi sa mga nagapamantaw katon, nasa under state of decomposition eon ro daya karang persona, mga kasimanwa. So, madasig lang man actually ro pagsueod it mga taga-SOCO, ag nagapreparar sa ana kara kuan nga mga findings, nga mga reports, mga kasimanwa, sa daya kara nga nakita nga persona, no, mga kasimanwa. So, mga nangan, no, possibly buoan man iya ra sa area it taga-punerarya eon, no, kay man dato kaina ro initial aton information nga nabaton halin sa mga taga-Banga Municipal Police Station, no, supposedly ngani kaina, punerarya ro una kara nga magabuoe iya sa area. Galing ginpakamayad nga paagtunan na lang anay, paimbestigahan sa mga taga-SOCO sa nagakaigo karon nga disposition officer nga daya kara nga persona, mga kasimanwa. Again, eaeaki, wa it eambong pang-ibabaw, naka-shorts it itom, nasa state of decomposition eon, bloated pa rong tiyan, no, mga kasimanwa. Possibly bangod sa pagkaeumos. Pero tanan da, magapabilin nga haka-haka unless otherwise nga maka-come up eon it anda karon nga investigation final ro mga taga-Scene of the Crime Operatives or SOCO sa bulig man it kon sin-o pa gid posible nga mga pamilya nga mag-agto sa aton nga Banga Municipal Police Station, no, para nga magtao man it anda kara nga dugang nga mga descriptions ag pag-verify sa daya kara nga eawas, no, mga kasimanwa. So, rong misis, igto kaina sa sueod, no, mga kasimanwa. Tan-awon naton ana kara nga reaction abi. Mapaeapit kita to, mga nangan, sa area, mga kasimanwa. So, standby kita. Kon ayhan nag-match sa ana nga pag-ano, galing kay imaw kaina nga abi, nalisdan man ngani sa pag-describe, mga kasimanwa, kay man nasa state of decomposition eon ro daya karang eawas, mga kasimanwa. Nga again, sa mga late viewers naton, hay daya karang on or about, or mga ginabubanta, mga alas 9:30 kainang agahon, may sambilog sa construction worker iya nga nakita lang kaina sa area, nag-ihi dikaron, no, banda. Sa ginatindugan aton nga taga-SOCO, unfortunately, nagkibot imaw sa nakita kara. Ag again, pasensya sa mga nagauilabas, nagakaon, anong oras man mai-play or mai-replay daya kara nga video naton, kaabot ana it eangaw, mga kasimanwa, so dali-dali magbalik. Ag nag-report sa ana karon nga mga kaibahan until such time nga nakaabot sa atensyon it aton nga mga kapulisan, aton nga mga local authorities. Standby lamang kita kara sa possible nga statement man nga igatao it aton nga Banga Municipal Police Station angot sa daya kara nga insidente. Mayad man ay naghandong, no, mga kasimanwa, kay man mainit abi karang area sa aton nga ginaplastaran, kay man ano ra, pangpang it suba. Sueog ro tubi. May mga kuan kita, may mga spectators kita, mga tumagan-aw pa naghalin it kaina pa, mga kasimanwa. Hara aton gina-mention kaina, pakita ta lang. Hara kaina ro ginaobra, nagara may backhoe ngani, mga kasimanwa. Nag-break pa ro mga nagatrabaho iya sa area. Sa ongoing ngara nga ginatrabaho nga part it estaka sa may area it Palali. Pasakop it Aklan River, mga kasimanwa. Standby galing sa development report, daya kara nga breaking news nga ginhatod naton kaina pa, mga kasimanwa, sa kun anano pa nga dugang nga mga resulta it investigation it aton nga mga kapulisan. So, uman direkta ini nga report with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko sa gihapon. Ako si kasimanwang Malbert Diliday, number 1, 107.7 Energy FM, Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.